Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch, und ich muss jedes Mal immer wieder noch lache, wenn ich den Titel überhaupt nur aussprech. Ach ja, herrlich, wenn man so selbst noch so infantil is, ne? Okay, die Hauptquest, die führt uns hier zur Gasse. Ansunschte muss ich grad noch gucke, do könnt ma noch zur Schule gehe. Weil ich glaab, mit der neue Fähigkeit, die ma jetzt erlernt haben im Fliege, dürften uns ach so einige Wege offe stehe. Hier, Mietz, Mietz, komm, Mietzi! Okay. Nur ich und mein Cousin. Ich freu mich so, mit euch allen zu spielen. Naja, das war... So, dann... Kann ich von Nutzen sein? Natürlich, Jimmy, wie immer. Wir gehen mal direkt zur Grundschule. Sechstklässler sind totale Penner. Das is natürlich wichtige Info für den Ladebildschirm. Und erstmal gekotzt. Ah, net schlecht. Ach ja, wie die uns beobacht hier, das Mädel noch. Ja, do is ein Windrad. Achtung. Kann ma das do benutze? Moment, grad mal da. Ja, genau. Und was sagt die Analyse? Ungültiger Verbündeter. Moment, dann müssen ma aber unser Verbündete kurz regeln. Dann mache ma statt Mosquito Human Kite rei. Sehr schön. Dann können ma das aber jetzt bestimmt mache. Und? Ungültiger Verbündeter? Na? Wie ungültiger Verbündeter? South Park könnte ein paar Heldinnen gebrauchen. Wir brauchen doch Human Kite für sowas. Hab ich jetzt gedacht. Grad nochmal Verbündete. Human Kite is mit dabei. Mich dürstet nach Gerechtigkeit. Können ma genauso gut wieder Mosquito reiwähle, weil der is im Kampf durchaus besser. Ungültiger Verbündeter. Ah, do. Übereinstimmung. Na also. Du musst dich einfach nur noch mit dem Steuerkreis was auswähle. Warum hat mir keiner gesagt, dass heute Superhelden-Kostümtag ist? Do is er. Und... Ah, na. Okay, jetzt sind ma mal abgestürzt dabei. Noch einmal. Und... Achtung. Ah, na. Das hast du wirklich drauf. Is das ekelhaft. Okay, was haben ma dann hier? Neo... Meine Eltern haben letzte Nacht zu viel getrunken. So lustig. Okay, das is ein sehr cooles Artefakt und do war Cartman als morgendliche Durchsagepräsi, glaub ich, drauf. Muss ich grad mal gucke, was für ein Artefakt das war. Das muss dann ein großes sei, oder? Ja. Das macht tatsächlich auch mehr. Do 15 nur, aber dafür macht's nochmal 4 Prozent was anderes. 8, 6, 6, 51. Das is natürlich besser. Das is natürlich echt besser. Dann kann ich ja dieses eklige Kondom ablecke. So, do kann ich ja das Bild uffhänge von dem Kerl. Und da kommt doch bestimmt dann nochmal so Hashtag, do is noch Yaoi. Hänge Mister Adams Kopfaufnahmen auf und da hämmer noch nur ein Kuss. Kiss him, Alter. Okay. Wie schaut's dann aus? Wo is dann der nächste Hinweis? Hollywood-Markt Natur. Oder bringst du mich nach draußen, direkt neben Wanderkarten und so? Die Wanderer werden staunen. Okay. Ich mag wieder runner, Kyle. Dann mal los. Wir haben's geschafft. Alter, is das so räudig. Okay, dann hätten ma das ach erledigt. Und jetzt sollt ich in South Park echt uff die Windrädche achte. Wohin des Wegs? Der is so großartig, der Timmy. Der Jimmy. Ah, babam, babam, babam. Do können ma hier gehe. Ich glaub, do waren nämlich auch noch e paar Sache, wo ich eventuell das benutze kann. Renn lieber schnell. So, jetzt bin ich mal gespannt, ob er wieder kotzt, je nachdem, wie die Distanz is. Wenn die Distanz halt zu heftig is, ob er sich dann wieder übergibt. Ach Gott, ach Gott. Bis denne. Nö, desmal is alles drin gebliebe. Okay. Hey Wunderarsch, ich habe einen lustigen Auftrag für dich. Komm vorbei, wir reden im Tweek's Coffee. Es geht um eine wirklich wichtige Mission. Okay, is do noch irgendwo jemand, der mich... Moment. Naja, du bist echt ein Social-Media-Influencer. So nennt man das, oder? Komm vorbei, ich brauch deine Hilfe. Und dein Mom, wunder Arsch, irgendwas. Moment, erschtmal die Jungfrau in Nöte finde. Wo is die? Wo is das Mädel, was Hilfe braucht? Ah. Da kommst du nie rein, Superblödi. Okay, das sind Handlanger von Professor Chaos. Nee. Hier seh ich mal nix. Aber mir können hier analysiere. Und? Wo müssen wir uns hiestelle? Hier is aber nix angezeigt. Noch einmal? Ja, Übereinstimmung, aber wo? Wo? Ich seh hier nirgendswo en Platz, wo ich die Furzkur mache kann. Ja, die Katz rennt wieder weg. Nee. Hier is nirgendswo was. Didum, didum, didum. Nö. Und do owwe is aa nochmal Windrädche uff Freeman's Tacos. Ah, von do unne und von do dann uff die Seit. Okay, verstanne. Gut. Dann mal los. Ja, nur Fliegen ist schöner und so. Alter, das is so ekelhaft. Und was hämmer dann hier do? Stachelanzug-Rezept, Stachelanzug-Handschuhe und Stachel-Kopfbedeckung-Rezept. Okay. Ah, und jetzt so. Do muss ich mich dann dofür hiestelle. Und weiter geht's. Startbereit. Wow, wow. Hoffentlich verkack ich den net. Das hast du wirklich drauf. Ah, do geh ich dann mit Kyle zusamme. Mondmodell. Ja, das 66 bringt's aber nur, in Anführungszeichen. Das is das Bild, wo Cartman sein Arsch in Butters Gesicht hält. Okay, dann gehn mer wieder runner. Wir haben's geschafft. Is das so fertig? Is das alles so fertig? Okay, wunderbar. Dann hämmer das erledigt. Dann müssen mer jetzt nochmal an dem Chaos-Typ vorbei. Sorry, Superheld, die Bank ist wegen Vulkanausbruch geschlossen. Was da stimmt ja schon, spricht der Kleine. Egal. Moment, hier war doch aa noch irgendwo. Genau, do hämmer wieder was. Do muss ich gucke. Wo kann ich mich do dafür hiestelle? Do muss ich do hie. Und hoch mit uns. So. Dann mal los. Wow, die fliegen. Wie's die Passante aa noch beobachten, Alter. Okay, Teufelsmaske hämmer aa noch als Kostüm, sowie Stoffballen und Taschenrechner. Dann wieder runner mit uns. Startbereit. Ja. Ah, so komme mer dann aa noch rüber. Das is natürlich en cooler Combo-Move. Ich sehe unser Haus von hier. Rächer. Das Rächer-Set. Okay, das is wohl eher so so en Diebstahl. Oh, Moment. Diebstahl-Set. Beziehungsweise Einbrecherverkleidung. Ewe hat mer die PlayStation nochmal angezeigt, dass keine Internetverbindung hergestellt werre kann, aber naja. Deswege bin ich so heroisch gege de Abgrund gerannt. Moment, ich hab noch Quests gekriegt. Net nur. Moment, den Hansel hatt ich. Das war, eine Quest war bei Cartmans Mutter. Das war hier irgendwo und das andere war bei, ja genau, das war hier beim Tweek's Coffee, genau. Obwohl, bei Cartmans Mutter, warte mal, hämmer do net irgendwie aa Zugriff auf unser Quests oder so? Kunstagram, Crafting. Bei mir könnten aa mal ganz wege Kostüme nochmal gucke. Also das is mir etwas zu läppisch, um ehrlich zu sei. Nee. Das Stachelzeug find ich ganz cool. Das könnt mer mal probiere. So sieht mer nämlich aa e bissel mehr vom Kopp. Aber, naja, nee, do sieht mer aa keen Mund. Schade. Cyberwolf-Anzug. Der is richtig geil. Der is jo geil. Cyberwolf-Helm und Nordmann-Anzug. Nordmann-Helm. Okay, ja, aber das Zeug is cool. Cyberwolf-Anzug. Ich denk, und das Cyberwolf-Helm dazu, ich denk, das wär genau das Richtige. Do müsse mer aber nochmal irgendwas herstelle. Ah ja, so Wiederbelebungsserum, schade, könne mer leider net. Burrito hämmer leider aa nix davor. Artefakte könne mer awwer wieder was herstelle. Buch der List, das sin alles kleine Artefakte. Na komm, sowas, das verbraucht wenigstens keen Kleber. Un so kumme mer uff Crafting Rang 10. Dann könne mer do demit de Cyberwolf-Anzug herstelle. Den find ich eigentlich echt ganz cool. So. Die Cyberwolf-Handschuhe könne mer ach dazu mache. Das is schon ganz cool. Jetzt fehlt nur noch der geile Helm dazu. Dann hämmer echt was richtig Guts gebaschtelt. Dadam, dadam, dadam. Halt mol de Gaul a, do könne mer doch bestimmt irgendwas anneres noch mache. Sowas hier, komm. Das bringt immer hier ach noch e paar Punkte. Ja, bringt alles vier für Crafting. Könne mer genauso gut den Quack jetzt noch mache. So, dann nochmol enner. Damit mer den Crafting-Rang einfach hän. Un Moment, den mag ich net. Genau, den will ich herstelle, damit ich das coole Cyberwolf-Kostüm trage kann, was perfekt is für mein Charakter. Da, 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 genau, Kopf. Wo hämmer's dann? Jawohl, das is doch richtig cool. Das passt doch extrem gut. So, die Kleidung kriegt er, de Cyberwolf-Anzug. Wo hämmer's dann? Rächer, nee. Do hämmer doch Cyberwolf-Anzug mit dem Xbox-Controller. Un für die Hände Cyberwolf-Handschuhe. Das is doch richtig cool. Jetzt sehn mer noch wie en Cyborg aus. Okay. Do mag ich trotzdem mol bei de Mrs. Cartman vorbeigucke. Ist es Zeit für Blitzfreak? Ja, is es. So, do hämmer glücklicherweise zwo Schnellreise dra. Das passt eigentlich ganz gut. So, jetzt mag ich awwer ach noch en Schluck trinke. Ach ja. Desmol bin ich wieder bei Wasser un nimmi bei Eistee. Bitteschön. Sodele. Ja, manchmal hab ich das einfach. Das kennt ihr bestimmt ach, wenn's mal so zwischedrin einfach is, dass ihr unglaublich Bock uff irgendwas habt. Un so ging's mir do mit dem Eistee, deswege hab ich mir do so en Sechser Eistee geholt. Ach, großartig. So, wo is se dann, die Mrs. Cartman, damit ich mal mit dere spreche kann? Hallo, hast du deine Krone verloren? Und? Und spielst du auch schön mit den Kindern im Viertel? Ah, jo. Mein kleiner Eric findet so gern neue Freunde. Ich übrigens auch. Hör mal, ich habe neue Visitenkarten und ich brauche jemanden, der sie in der Stadt verteilt. Ich gebe nämlich Nachhilfe und mach Hausbesuche. Oh, Geh zuerst ins Kitas Bar. Wenn du es schaffst, Kunden für mich an Land zu ziehen, dann koche ich dir was super Leckeres. Oh, oh. Verteile Visitenkarten in Skeeter's Bar. Ja, die für ihren Privatprostituierte-Service. Ach du Scheiße. Aber dass die Mrs. Cartman so druff is, das weeß ja jeder, der, ja, South Park kennt. Okay. Skeeter's Bar, hat se gesagt. Dim, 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 dim. Hammer do net ach irgendwo? Jawohl, bei Jimbo's Guns hammer was. Rechtschaffen. So. Glücklicherweise könne mer die ganze Orte mit unserem Schnellreisesystem in Angriff nehme. Das is echt schon saumäßig praktisch. Das mocht ich ach schon beim Stick of Truth, die Wir sehen uns. Schnellreisemöglichkeit mit dem Timmy Express. Okay, do is Jimbo's Guns. Ah, do owwe hämmer ach noch Windrädche. Übereinstimmung, wo? Wo? Ich seh's grad nirgends. Dein Kumpel Kyle hilft dir, hochgelegene Stellen wie ein Dach zu erreichen. Du musst ihn nur rufen. Okay, do. Ab do geht's los un dann kann ich von do aus rüwwer. Okeli dokeli. Nur fliegen is, oder nur furzen ist schöner, könnt ma do ach sage. Wie machen die das nur? Alter, is das fertig. Krasse Scheiße. Als ich das letzte Mal so high war, hatte ich Sex mit einem großen schwarzen Strandtuch. Moment, nochmal. Wer is denn das überhaupt? Du hast mich gefunden. Ja, toll. Du bist hier raufgekraxelt. Das ist ein Selfie wert. Okay, naja, gekraxelt kann ma net sage. Ich seh unser Haus von hier. Mach ma, ach so en. So, wer is das? Simon. Okay. Danke, Simon. Skeeters dachgereifter Käse. Wichtiger Gegenstand. Das sieht wie mein Dach aus. Kinder haben auf meinem Dach nichts verloren. Wir sind echt weit oben. Sehr schön, dann kann ich das in die Luft jage. Un rums. Achtung, ja. Jetzt kann ich nämlich von dort aus rüberfliege un jetzt is hier ach schön. Recht kühl hier oben. Ich brauch ein Outfit mit langen Ärmeln. Jetzt is hier ach noch schön die Klimaanlag ausgefalle. Un ab do kann ich die Furzkurv hier rüber mache. So. Dann mal los. Jetzt bloß net runnerfalle. Okay, geschafft. Okay, perfekt. Sehr gut. Un was is drin? Amazonenanzug, Armschiene un Diadem. Nee, aber ich mag net à la Wonder Woman hier aussehe un rumrenne. Ich mag schon was Passendes. Un sehr schön. Bist du wirklich drauf? Wir sehen uns. Dann kann ich jetzt nochmal hier im Müll gucke. Entsafterkurbel der Erinnerungsbeerenfarm. Wichtiger Gegenstand. Okay. Das gehn mer mal an Skeeter jetzt, gehn mer mal in Skeeters Bar un gucke mal, was do jetzt so abgeht. Das ist doch der furzende Selbstjustizler. So, Skeeter. Moment, dürfen wir überhaupt? Meine neuen Produkte, sieh und staune. Okay. Was hast du dann Schönes? Flasche mit Orgasmussaft. Metabolischer Verbrennungsofen. Kritischer Trefferschaden und Bonus Verbündetengesundheit. Optimiere mit diesem Objekt die Aufnahmen deines Teams von wertvollen, fructosereichen Maisserum. Nee, lass mal. Ich glaub, das lass ma echt mal sei, das Ding. Das is net so besonders gut. Un ja, wir machen trotzdem mal e Bild mit dem. Aber ich glaub, ich hatte schon mal eins mit ihm. Hey, ist das nicht... Super, bis dann, Pupsi. Und? Nicht jetzt, ich versuch grad Bräute klarzumachen. Okay. Und? Ah ja, stimmt, die Karte können wir noch an den Mann bringen. Vielleicht Geometrie. Und? Klar, du hast mich auf eine heiße Idee für Privatunterricht gebracht. Okay, perfekt. So. Was auch immer das für ein ekliger Typ is. Machen wir erstmal so. Mister Donovan. Okay. Danke dir. Den haben wir jetzt auch mit drin. Hey, du bist doch das Super-Stinktier aus den Nachrichten. Hä? Privatunterricht? Ich brauch keinen. Danke. Okay, mit dem kann ich trotzdem kein Selfie machen. Und da drüber war, glaub ich, noch so ein Typ, oder? Ja. Ah, ja, ich könnte eine kleine Erfrischung gebrauchen. Mrs. Cartman arbeitet wieder. Gut, gut, gut. Verteile Visitenkarten in Skeeters Bar. Kehre zu Mrs. Cartman zurück. Wobei do Miss Cartman steht. Naja, in der ältere Episode hieß's jo, dass Cartmans Mutter jo ach sein Vater is. Aber das war ja eigentlich ach nur ne Vorwand, weil dann später rauskommt, dass der Vater von dem Typ, dessen Eltern er zu Gulasch verarbeitet hat, damit er selber frisst, seine eigene Eltern, dass das ach sein Vater war. Ich komm jetzt dann nimmi auf den Name von dem Typ, den der Cartman do so gefresse hat, dass er Wir sehen uns. sei Eltern zu Hackfleisch verarbeitet hat. Ich weeß es echt nimmi, wie der Typ heeßt. Eventuell kommt ihr nochmal drauf, weil mir fällt's spontan grad net ei. Wenn ich jetzt nur gucke könnt, selbstverständlich. Ach ja, so, was sagt sie dann dazu? Oh, hast du alle meine Visitenkarten verteilt? Krieg ich jetzt was super Leckeres? Gerade deine kleine Belohnung fertig gemacht. Hast du dir verdient. Und Mrs. Cartmans doppelt gefüllte Brownies. Wichtiger Gegenstand. Boah, geil. Das is geil. Werd sich mal zeige, wann mir die gebrauche können. Gucke mer doch grad mal ins Inventar rei. Missionsgegenstände. Da hämmer se doch. Wurden von Miss Cartman voller Liebe bis zum Rand vollgestopft. Eine Zutat für den Schokoladen-Erinnerito. Ah, das brauche mer wahrscheinlich für irgendeine weitere Furzfähigkeit. Ja. Gut. Dann kann ich jetzt nur noch mal zum Kaffeelade gehe, um dort nochmal mit Craig zu spreche, war's. Craig war's. In der Stadt. Renn lieber schnell. Und hui. Betäube Gegner in der Stadt mit Knallfröschen oder Fürzen, um schnell zu entkommen. Mehr hab ich nimmi lese könne. Ha, da war das in derer Episode kee einzigste Gegnerbegegnung. Oder, ja, Feindbegegnung. Ich hab diesen Ex-Freund, den ich jetzt hasse. Und der hat noch meinen Laptop. Wenn er ihn dir nicht gibt, sag ihm, dass ich die Bullen rufe. Er heißt Tweek. Du findest ihn vermutlich im Café seiner Eltern. Gib ihm das. Craigs Nachricht an Tweek. Wichtiger Gegenstand. To Traitor Dickhead. Dickbag an den Verräter-Schwanzsack. Penner zurück. Okay, gib Wanda Tweek die Notiz. Was kann ich für dich tun? Oh, das gibt wahrscheinlich nur en Kampf. Ich hab zu viel versproche. Das gibt wahrscheinlich wirklich en Kampf. Na, wie laufen die Geschmackstests? Ich schmeck keinen Unterschied mehr. Bleib dran, wir suchen die perfekte Sonnenuntergangsmischung für dich. Oh Gott. Was ist das? Rück meinen Laptop raus, du Arsch! Oh, du arbeitest also für ihn, hä? Dann sag ihm, er kann seinen Laptop wiederhaben, wenn ich mein scheiß Meerschweinchen zurückkriege! Oh, okay. Wir haben es gekauft, als wir zusammen waren, aber Stripe gehört mir! Ich hab bezahlt und noch den Kassenzettel! Findest du es richtig, dass er Stripe behalten darf, obwohl er mir in den Rücken gefallen ist? Sag ihm das mal! Tweeks Beleg für Stripe. Wichtiger Gegenstand. Gib Super Craig die Quittung für Stripe. Ach du Scheiße. Ah, so ein Das scheiß Meerschweinchen? Ach, na gut. Du weißt ja, wo Stripes Käfig ist. Bring ihn dem Arschloch. Wenn du das Tweek gibst, dann sag ihm doch mal, dass man keine Bedingungen zu stellen hat, wenn man jemanden sitzen lässt. Moment, dann muss ich zu Craigs Haus, genau. Do kann ich am beschte wieder zur Schnellreise von Cartmans Haus gehe. Und ups, ich würd sache, ich mach dann vor Craigs Haus en Cut. Ich denk, das wär recht passend dort. Ist es Zeit für Blitzfreak? Natürlich is es das. Und juff. Aber Super Craig hat ja mal echt das allergenialste Kostüm. Einfach nur er, wie er is, mit dem S auf die Bruscht gebappt. Mit so'm Zettel. Bis dann. Das is so richtig, richtig schäbig. Ah, okay. Jetzt haben wir noch mal bissel gekotzt. Das waren wohl zu viele Schnellreise auf einmal. So ein braver Viertklässler. Bisschen näher noch? Ah, nee. Ja, dachte ich mir. Lauf nur weiter, Nee, komm mal. Lass mal. Du, du, du. So. Entschuldigung, das musste jetzt einfach sei. Einfach Macht der Gewohnheit, wenn man so häufige South Park Episode guckt, grad die frühe Episode, die immer so anfangen. Ich glaub, das is Craigs Haus, oder? Ja. Oder? Ja. Nee, Henriettas Haus. Ja, stimmt, die Goth-Kinder, klar. Okay, hier is aber Craigs Haus und ich würd sache, hier mach ich auch mein Cut, ihr liebe Leit. Und mir sehn uns dann morje wieder zu einer neue Episode Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Aber das muss ich vorher echt noch mache. So, Entschuldigung, das musste jetzt einfach nochmal sei. Und was haben wir da drin? Arachnix-Anzug und Kopfbedeckung. Werd er mal lieber das trage, der Craig. Moment, kann ich das eventuell auch schon einreise, oder? Ah, nee, da brauch ich anscheinend was anderes dafür, was ich jetzt da net hab, oder? Hab ich das schon? Nee, das hab ich anscheinend noch net. Ah, doch, da hab ich doch Captain Diabetes dafür noch. Übereinstimmung. Perfekt. Da hab ich der Captain Diabetes noch dafür. Ein guter Tag, um Diabetes zu haben. Diabetes Schmetterschlag. Ja. Okay, bis später. Okay. Und was können wir jetzt dort mitmachen? So rein Interesse halber. Okay. Okay, da würd ich sagen, das guck ich mir nochmal morje an bei Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.